Oke, shalom. Selamat pagi semua. Saya berharap dan saya percaya semua yang menonton atau mengikuti ibadah online kita pada hari ini berada dalam keadaan yang bersemangat dan antusias untuk memuji dan menyembah Tuhan. Amin. Saya percaya bahwa sepanjang minggu ini kita sudah menerima berkat yang luar biasa daripada Tuhan. Dan apapun jenis berkat yang Tuhan berikan buat kita, kita mensyukuri semuanya, amin. Baik mungkin kamu mendapat yang banyak, baik mendapat yang sedikit, kita tetap bersyukur kepada Tuhan. Haleluya. Kita dasari ibadah kita pagi ini dengan firman Tuhan. Dan saya ambil di dalam Yakobus 4 ayat 6 hingga 8. Yakobus 4, 6 hingga 8. Tetapi kasih karunia yang dianugerahkannya kepada kita lebih besar daripada itu. Karena itu ya katakan Allah menentang orang-orang yang congkak, tetapi mengasihi orang yang rendah hati. Karena itu tunduklah kepada Allah dan lawanlah iblis, maka ia akan lari daripadamu. Mendekatlah kepada Allah dan ia akan mendekat kepadamu. Tahirkanlah tanganmu, hai kamu orang-orang berdosa, dan sucikanlah hatimu, hai kamu yang mendua hati. Saya sangat diberkati dengan firman Tuhan ini, dan sepanjang minggu ini menjadi renungan buat saya. Ketika kami belajar di beberapa hari yang lepas di rumah Empeni, dan ini menjadi dasar pembelajaran kami. Dan saya sangat diberkati, dan saya berharap firman Tuhan ini menjadi dasar kita. Sebelum kita memulai ibadah, mari kita berdoa dulu. Dimanapun kita berada, mari kita berdoa. Kita hormati firman Tuhan, kita hormati ibadah kita hari ini. Mari kita sama-sama berdoa. Terima kasih Bapa karena sepanjang minggu ini Engkau memberkati kami. Terima kasih atas segala yang Kau telah curahkan buat kami, dan kami sangat menikmati semuanya. Hari ini kami memulai ibadah kami serahkan di dalam tangan-Mu setiap anak-anak-Mu yang melayani. Hamba-Mu percaya bahwa Engkau sudah mengurapi mereka 2 kali lipat. Bahkan ketika anak-anak-Mu melayani, berdiri, memuji dan menyembah-Mu, hadirat-Mu dirasakan oleh setiap orang yang menonton, yang melihat, yang akan bersama-sama di dalam ibadah ini. Terima kasih Bapa, kami undang Roh Kudus-Mu berbicara terus ke hati kami. Biar Engkau nyatakan isi hati-Mu buat kami. Dan saya percaya bahwa ketika pujian dinaikkan, yang sakit akan disembuhkan, ada sukacita terjadi. Bahkan kami mengistiharkan bahwa Engkau berkuasa sepenuhnya di dalam ibadah kami hari ini. Anak-anak-Mu dimanapun mereka berada, hamba-Mu percaya dalam keadaan apapun mereka saat ini, hamba-Mu percaya bahwa Engkau menyertai mereka, Engkau akan memberkati anak-anak-Mu ini. Terima kasih Bapa, kami serahkan seluruh ibadah kami hari ini ke dalam tangan-Mu, biar yang Engkau menguasai sepenuhnya. Terima kasih Bapa, di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Terima kasih, selamat datang ke ibadah online BIM Bandar Serikei. Seterusnya kita ke acara perjamuan kudus, serahkan kepada tim yang mengendalikannya. Terima kasih. Oke, selamat pagi saudara-saudari kasih dalam Tuhan. Pada pagi ini kita bersyukur sekali lagi karena pada pagi ini kita diberi kesempatan untuk mengadakan perjamuan suci yang telah Tuhan perintahkan untuk kita. Mari kita berdoa sebelum kita mulakan. Tuhan Bapa kami surga, kami bersyukur, terima kasih Tuhan karena pagi ini sekali lagi kesempatan beri untuk kami menghadap-Mu meja perjamuan suci Tuhan. Bapa kami doa, kami serahkan pada pagi ini perjamuan suci Tuhan tangan-Mu untuk menyertai kami dan memimpin semua kami Tuhan. Terima kasih Bapa, terpuji nama-Mu dan nama Yesus kami datang kuat atas semua ini. Amin. Saudara-saudari, jadi mari kita baca dalam Alkitab kita yang diambil dari 1 Korintus pasal yang 11 ayat 23 hingga ayat yang ke-29. Ayat 23, sebab apa yang telah kuteruskan kepadamu telah aku terima dari Tuhan, yaitu bahwa Tuhan Yesus pada malam waktu ia diserahkan mengambil roti.
Dan sesudah itu ia mengucap syukur atasnya, lalu ia memecah-mecahkannya dan berkata, inilah tubuhku yang serahkan bagi kamu, perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku. Demikian juga ia mengambil cawan sesudah makan, lalu berkata, cawan ini adalah perjanjian baru yang dimeteraikan oleh darahku. Perbuatlah ini setiap kali kamu meminumnya menjadi peringatan akan aku. Sebab setiap kali kamu makan roti ini dan minum cawan ini, kamu memberitakan kematian Tuhan sampai ia datang. Jadi barang siapa dengan cara yang tidak layak maka roti atau minum cawan Tuhan, ia berdosa terhadap tubuh dan darah Tuhan. Karena itu, hendaklah tiap-tiap orang menguji dirinya sendiri, dan baru sesudah itu ia makan roti dan minum dari cawan itu. Jadi ini adalah yang ditulis Rasul Paulus kepada gereja di Korintus sebelum Yesus. Mereka mengadakan satu jamuan. Jadi kita ingatkan jamuan ini, kita ingatkan kematian Tuhan Yesus. Jadi mari kita berdoa, kita syukur, kita lihat dalam pertama dikatakan dalam Yesus ayat 3, katakan Tuhan Yesus ia telah terima Tuhan pada malam itu, dia serahkan dan mengambil roti, dan sudah itu ia mengucap syukur atasnya, ia memecah-mecahkannya dan berkata, inilah tubuhku yang diserahkan bagi kamu, perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku. Jadi bila kita mengambil roti, kita ingatkan, ini gambarkan tubuh Kristus. Lepas itu dia mengambil cawan. Demikian juga ia mengambil cawan setelah makan lalu berkata, cawan ini adalah perjanjian baru yang dimeteraikan oleh darahku. Perbuatlah ini setiap kali kamu meminumnya menjadi peringatan akan aku. Jadi saudara-saudari, sebelum kita mengambil, kita sediakan sudah memegang roti dan air. Mari kita berdoa. Tuhan Allah Bapa kami yang surga, kami bersyukur, terima kasih Tuhan atas roti dan air yang telah digambar sebagai tubuh dan darah-Mu Tuhan Yesus Kristus. Bapa, kami berdoa nama Yesus Kristus agar Engkau berkatilah Tuhan. Bila kami makan roti dan minum ini Tuhan, supaya meningkatkan tubuh kami Tuhan. Terutama untuk kami mengingatkan pengorbanan-Mu yang lebih 2000 tahun yang lepas Tuhan Yesus Kristus. Terima kasih Bapa, terpuji nama-Mu dan berkati Tuhan. Dalam nama Yesus kami dah bersyukur atas semua ini. Amin. Jadi mari kita makan dan minum. Oke, mari kita berdoa. Tuhan Bapa kami surga, kami bersyukur, terima kasih karena Engkau telah menyertai kami, memimpin kami dalam perjamuan suci ke pagi ini. Terima kasih Tuhan, kesempatan yang telah Kau beri kepada kami. Berkati bagi mereka yang telah mengambil dan juga bagi tidak sempat mengambil, Kau berkati semua kami Tuhan. Biar nama dikemuliakan dan tinggikan Bapa. Terima kasih, terpuji nama-Mu. Di dalam nama Yesus Kristus kami doa syukur atas semua ini. Amin. Shalom semua jemaat Tuhan. Apa kabar hari ini? Bersama Yesus dahsyat luar biasa, betul? Amin. Okey, tanpa kita membuang masa lagi, saya minta kita yang di rumah boleh bangkit berdiri. Yang mampu bangkit berdiri, kita mulakan pujian penyembahan kita pada pagi ini. Dengan lagu pertama kita, itu Segala Puji Syukur. Syukur hanya bagimu Tuhan.
puji syukur hanya bagi Tuhan, amin. Karena Dia adalah Tuhan yang ajaib. Mari kita nyanyikan lagu Ajaib Kau Tuhan. Segenap jiwa dan pengharapan
pada saat ini Tuhan. Karena kasih-Mu Tuhan, kami hidup hari ini Bapa. Semua berkat kemurahan-Mu Bapa. Terima kasih Tuhan. Kau hiasi kehidupanku dengan kemurahan-Mu. Kau rancang
Terima kasih Tuhan. Engkau sangat baik bagi kami Bapa. Terima kasih Tuhan atas segala-galanya Tuhan. Oleh karena berkat kemurahan-Mu Tuhan dalam hidup kami Tuhan. Setiap nyanyian kami nyanyikan ini Tuhan, tidak terbatas syukurnya kami ya Tuhan. Thank you Lord. Thank you Jesus. Ucap terima kasih kami tidak termampunya Tuhan atas berkat yang Kau berikan dalam hidup kami ya Bapa. Tidak setandingnya Tuhan pengorbanan-Mu di kayu salib Tuhan Yesus. Terima kasih Tuhan. Terima kasih ya Bapa. Setiap anak-Mu yang percaya Tuhan Yesus, percaya dengan iman mereka Tuhan, dengan walaupun sebiji, sekecil sebiji sawi ya Tuhan Yesus, Engkau menyertai mereka ya Bapa. Mungkin saat ini ya Tuhan kami tidak mampu datang ke gereja, memuji menyembah-Mu di gereja, di gedung-Mu ini ya Tuhan. Tapi Engkau telah menyatakan ya Bapa, 2-3 orang yang berkumpul dalam nama Tuhan Yesus, Engkau pasti ada bersama dengan kami ya Tuhan Yesus. Aku percaya Tuhan, saat ini Engkau ada berserta dengan kami, menjamah setiap hati kami ya Tuhan. Terima kasih ya Bapa. Mungkin kami tidak berjumpa antara satu sama lain ya Bapa, tapi kami percaya Tuhan, saudara-saudara kami ya Tuhan, Engkau bersama dengan mereka ya Bapa. Mungkin saat ini mereka memerlukan keperluan ya Tuhan Yesus. Mungkin saat ini depresi antara kami ya Tuhan Yesus. Pada masa ini ya Tuhan Yesus, Engkau melawati kami ya Bapa. Menyentuh setiap kami ya Tuhan. Datang ya Tuhan Yesus. Menyembuhkan hati kami ya Bapa. Engkau mengatakan tiada apa-apa anakku, aku ada bersama denganmu. Bagi yang saat ini, yang dalam kesedihan, kesusahan ya Tuhan. Terima kasih ya Bapa. Terima kasih Tuhan atas penyertaan-Mu dalam hidup kami ya Bapa. Thank you Lord Jesus. Kami percaya Engkau berserta dengan kami, setiap kami ya Tuhan Yesus. Engkau ada Tuhan. Engkau mengatakan tidak ada apa-apanya. Engkau mengatakan tidak ada apa-apanya anakku. Engkau baik-baik saja. Yaitu Engkau katakan bagi anak-anak-Mu saat ini ya Tuhan. Engkau baik-baik saja. Itu yang Engkau ucapkan bagi kami ya Bapa. Thank you Lord Jesus. Terima kasih ya Bapa atas kebersamaan-Mu bagi kami. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Bapa. Haleluya Tuhan Yesus. Pujian penyembahan kami hanya setakat sini, tapi kami tahu penyertaan-Mu tidak pernah sampai di sini. Kau bersama dengan kami karena Engkau Tuhan kami, dahulu, sekarang, dan selama-lamanya Tuhan. Kau tidak pernah berubah Bapa. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Bapa. Kami serahkan semuanya ke tangan-Mu Bapa. Kami serahkan masa kami selanjutnya Tuhan. Firman yang kami akan dengar selepas ini mampu menguatkan kami Tuhan dengan kondisi kami saat ini ya Tuhan Yesus. Firman-Mu itu yang meneguhkan kami ya Bapa. Biarlah kami terapkannya Tuhan. Bukan hanya mendengar Tuhan,
tapi menerapkannya dalam diri kami ya Tuhan Yesus. Kau berkati ya Bapa yang menyampaikan firman-Nya nanti ya Tuhan Yesus. Semua yang dikata-katakan ya Tuhan, yang Kau mau ucapkan bagi jemaat-Mu yang mendengar ini ya Tuhan Yesus. Terima kasih ya Bapa. Kami serahkan masa selanjutnya ke tangan-Mu ya Tuhan. Haleluya Tuhan Yesus. Semua anak Tuhan yang percaya katakan amin. Oke, puji Tuhan. Salam sejahtera jemaat Tuhan yang dikasihi. Buat sekian kalinya kita meneruskan kebaktian kita atas talian ini. Puji Tuhan atas kesempatan yang kita ada. Walaupun kita berada di tempat masing-masing, tapi firman Tuhan tetap tidak terhalang apa sekalipun yang menjadi kekangannya. Jadi puji Tuhan, minggu ini sekali lagi dapat kita bersama untuk mengkaji firman Tuhan dalam buku Filipi. Dan sepanjang tahun ini, mulai Januari sampailah ke minggu ini, kita sedang mengkaji buku Filipi untuk kita belajar bersama apakah kehendak Tuhan bagi kita untuk kita laksanakan demi memenuhi tema kita pada tahun ini, yaitu kita berakar dan berdasar dalam kasih Kristus. Berakar dan berdasar dalam kasih Kristus. Mari kita imbas kembali apa yang telah kita pelajari, apa yang telah kita lalui sepanjang tempoh 6 bulan setengah ini. Bila kita belajar daripada buku Filipi. Pertamanya kalau kita lihat, ingat lagi yang pertama, buku Filipi ini ingatkan kita supaya kasih-Mu melimpah-limpah. Supaya apa yang kamu lakukan itu kamu teruskan lakukan lagi, agar engkau terus melimpah lagi dalam pengetahuan dan dalam kedalaman pengertian itu. Itu yang kita lihat dalam Filipi bab 1 ayat 9 sampai 11 yang mengatakan, dan inilah doaku, semoga kasih-Mu semakin melimpah dalam pengetahuan yang benar dan dalam segala macam pengertian, sehingga kamu dapat memilih apa yang baik, supaya kamu suci dan tidak bercacat menjelang hari Kristus, penuh dengan buah kebenaran yang dikerjakan oleh Yesus Kristus untuk memuliakan dan memuji Allah. Kasih itu biarlah dia melimpah-limpah supaya membuahkan kebenaran di dalam hidup kita untuk memuliakan dan memuji Allah. Seterusnya kita diingatkan supaya dalam doa-doa kita mengasihi melalui doa kita, melalui pertolongan Roh Kudus dalam hidup kita, dalam setiap aspek pelayanan, dalam setiap aspek kehidupan kita, dalam doa, dalam pertolongan yang diberikan oleh Roh Kudus, supaya kita melakukan kehendak Allah itu. Yang kita lihat dalam Filipi bab 1 ayat 19 yang mengatakan bahawa karena aku tahu bahawa kesudahan semuanya ini ialah keselamatanku oleh doamu dan pertolongan Roh Yesus Kristus. Sebab yang sangat kurindukan, yang kuharapkan ialah bahawa aku dalam segala hal tidak akan beroleh malu, melainkan seperti yang sedia kala, demikian pun sekarang Kristus dengan nyata dimuliakan di dalam tubuhku, baik oleh hidupku maupun dalam matiku. Jadi kata Paulus bahawa hidupnya itu yang menyatakan kemuliaan Allah, karena dia menjalani hidupnya dengan penuh kasih, mengkabarkan Injil kepada setiap orang yang sudi mendengar dan memberitakan rahsia kerajaan syurga kepada semua yang dilayani. Itulah yang kerinduan di dalam hati Paulus yang kita perlihatkan dalam Filipi bab 1 itu. Kemudian dia memanggil orang-orang di Filipi, gereja di Filipi itu, supaya sehati sefikir, mempunyai pemikiran yang sama.
minda yang telah ditransformasikan oleh firman yang hidup itu. Itu yang kita lihat dalam Filipi bab 2 ayat 1 hingga 4 itu. Karena dalam Kristus ada nasihat, ada penghiburan kasih, ada persekutuan roh, ada kasih mesra dan belas kasihan. Karena itu sempurnakanlah sukacitaku dengan ini. Hendaklah kamu sehati sefikir dalam satu kasih, satu jiwa, satu tujuan, dengan tidak mencari kepentingan sendiri atau puji-pujian yang sia-sia. Sebaliknya, hendaklah dengan rendah hati yang seorang menganggap yang lain lebih utama daripada dirinya sendiri. Dan janganlah tiap-tiap orang hanya memperhatikan kepentingan sendiri, tetapi kepentingan orang lain juga. Itulah penyataan kasih. Supaya kita mempunyai pemikiran yang sama, tujuan yang sama, melayani Tuhan yang sama dengan kasih yang daripada Tuhan Yesus itu. Itu yang kita lihat dalam bab 2 itu. Dan kemudian kita disarankan atau didorong oleh Paulus untuk taat mengerjakan penyelamatan kita. Jadi kita telah menerima penyelamatan akibat mendengar Injil Tuhan. Kita telah menjadi anak-anak Allah. Kita menjadi anak-anak Allah di dalam kerajaannya ini. Maka kita yang menjadi anak Allah itu dipenuhi dengan kasihnya untuk melakukan segala sesuatu ikut rencananya. Tetapi hidup kita yang baru ini ialah satu proses. Maka dalam proses kita mengalami hidup yang baru ini, kita belajar untuk menjalani hidup kita dengan kasih Tuhan. Dan dalam proses itu kita mengerjakan, Paulus kata mengerjakan penyelamatan kita dengan penuh hati-hati. Yang kita lihat dalam Filipi bab 2 ayat 12 sampai ayat yang 13 itu yang mengatakan bahawa hai saudara-saudaraku yang kekasih, kamu senantiasa taat. Kerana itu tetaplah kerjakan keselamatanmu dengan takut dan gentar. Bukan saja seperti waktu aku masih hadir, tetapi terlebih pula sekarang waktu aku tidak hadir. Karena Allah lah yang mengerjakan di dalam kamu baik kemauan maupun pekerjaan menurut kerelaannya. Allah bekerja di dalam kita. Roh Kudus yang diletakkan di dalam diri kita itu memberikan kita kasih yang bertambah-tambah untuk melakukan rencananya, untuk menaatinya, untuk kita diproses oleh Tuhan, untuk mengasihinya, mengasihi sesama kita dalam mengerjakan penyelamatan kita, dengan takut dan gentar. Dan seterusnya Paulus mengajak kita supaya kita mengenal Kristus dan kuasa kebangkitannya dan persekutuan dalam kesengsaraannya. Sebab firman Tuhan yang kita terima bukan kata-kata saja, tapi Tuhan nyatakan itu dalam demonstrasi kuasanya. Firman Tuhan itu firman yang hidup, firman yang berkuasa, firman yang membangkitkan hidup kita. Dan itulah yang kita terima, dan itulah yang harus kita jalani dan hayati di dalam hidup kita. Sebab itu Paulus mengajak semua jemaat yang ada, seluruh orang Kristen yang ada, supaya kita mengenal Kristus itu dan kuasa kebangkitannya. Dalam Filipi bab 3 ayat 10 dan 11 kita dapati apa yang Paulus tuliskan sini. Yang ku kenaki ialah mengenal Dia dan kuasa kebangkitannya dan persekutuan dalam penderitaannya, di mana aku menjadi serupa dengan Dia dalam kematiannya, supaya aku akhirnya beroleh kebangkitan dari antara orang mati. Jadi kita terus menerus mengalami kuasa Tuhan itu, terus mengenal Kristus dengan mendalam dan mengenal kuasa Allah yang tersedia bagi kita, yang dinyatakan melalui firman-Nya. Sebab itulah dengan kasih Allah itu kita mengenal kuasa Allah dan melakukannya. Dan begitu, bukan itu saja, Paulus katakan kita juga turut sama dalam persekutuan
dalam kesengsaraan, dalam melayani dengan Injil. Tentu ada tentangan, tentu ada cabaran, tentu ada halangan-halangan dihadapi. Tapi namun semua itu merupakan sebahagian daripada keistimewaan bagi kita, supaya kita bersekutu dengan Kristus dalam kesengsaraan juga. Sebab dunia ini tidak sempurna. Dunia ini di bawah kuasa kegelapan. Maka apabila kita melayani Tuhan di tempat ini, kita lihat sepanjang sejarah yang setan ini sentiasa menentang dua kumpulan manusia yang dipilih Tuhan. Yang pertamanya umat Yahudi. Yahudi yang merupakan umat pilihan Tuhan secara fizikal. Mereka sememangnya banyak dianiaya ataupun cuba dihapuskan oleh setan. Dan kita pada hari ini yang merupakan orang-orang Yahudi atau orang Israel rohani juga yang menjadi sasaran pekerjaan kuasa-kuasa kegelapan. Maka sebab itulah penderitaan atau apa juga tentangan bukanlah suatu yang asing bagi kita. Ya, andainya kita sungguh-sungguh menjalani hidup kita, pelayanan kita sebagai Kristian. Sebab itu Paulus mengajak kita dalam kasih itu supaya mengenal Kristus dan kuasa kebangkitannya. Dan seterusnya dia mengajak kita bahawa dalam perjalanan hidup ini, dalam proses keselamatan ini, kita terus saja ke depan, terus maju ke depan. Jangan pandang ke belakang. Terus saja kita maju supaya kita mencapai apa yang tersedia bagi kita di syurga. Ayat 14 dan 15, 16 tu di dalam bab 3 mengajak kita. Okey, yang 14 mengatakan dan kita haruslah ayat 13 ayat 13 14. Saudara-saudaraku, aku sendiri tidak menganggap bahawa aku telah menangkapnya atau mencapai suatu yang Tuhan sediakan untuk kita. Tapi ini yang kulakukan, aku melupakan apa yang telah di belakangku dan mengarahkan diri kepada apa yang di hadapanku dan berlari-lari kepada tujuan untuk memperoleh hadiah, yaitu panggilan syurgawi dari Allah dalam Kristus Yesus. Mari kita terus menerus berlari dengan tekun perjalanan hidup iman yang disediakan oleh Tuhan untuk kita. Itulah yang diajak oleh Paulus untuk kita terus lakukan selagi kita berada di bumi ini. Dan seterusnya dalam bab 4 kita diajak supaya kita menerima damai sejahtera Allah. Allah telah mengasihi kita dan mendamaikan kita dengan Allah. Dan seterusnya apabila kita sudah didamaikan dengan Allah, kita boleh hidup damai dengan orang-orang di sekeliling kita. Sesama kita orang-orang yang percaya, sesama juga manusia yang hidup di sekeliling kita. Sebab itulah kita harus sentiasa bersukacita. Paulus katakan untuk memeliharakan damai sejahtera di dalam diri kita yang telah diberikan kepada kita oleh Allah damai sejahtera. Paulus mengajak kita dalam Filipi bab 4 ayat 4. Bersukacitalah senantiasa dalam Tuhan. Sekali lagi ku katakan bersukacitalah. Hendaklah kebaikan hatimu diketahui semua orang. Tuhan sudah dekat. Jangan hendaknya kamu khawatir tentang apapun juga, tapi nyatakanlah dalam segala hal keinginanmu kepada Allah dalam doa dan permohonan dengan ucapan syukur. Itulah rahasia Paulus yang Paulus kongsikan dengan kita untuk hidup dengan damai, supaya kita sentiasa bersukacita di dalam Tuhan. Kita sentiasa menikmati apa yang telah Tuhan siapkan untuk kita. Kita bersekutu dengan Dia. Kita mengenal kuasa yang bekerja melalui diri kita, dan kita sentiasa bersyukur dengan apa yang kita ada. Dan kalaupun ada apa-apa perkara yang merungsingkan kita, serahkan itu kepada Tuhan. Okay, menurut katanya dalam ayat 6 ini, janganlah kita khawatir tentang apapun, tapi nyatakanlah dalam segala hal keinginanmu kepada Allah
dalam doa dan permohonan dengan ucapan syukur. Hasilnya dikata dalam ayat 7, damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal akan memelihara hati dan fikiranmu dalam Kristus Yesus. Dan minggu ini kita lihat yang terakhir dalam bahagian buku Filipi dalam bab 4 ayat 14 sampailah ke akhirnya ayat 23. Kita lihat bagaimana kasih dinyatakan dengan memberi dan menerima. Kasih yang dinyatakan dengan memberi dan menerima. Itulah yang akan kita perhatikan bersama dalam firman Tuhan pada pagi ini. Okay, mari kita lihat sama-sama dalam firman Tuhan Filipi bab 4 ayat 14 sampai ayat yang ke-23. Filipi bab 4 ayat 14. Namun demikian, kamu telah berbuat baik dengan mengambil bahagian dalam kesusahanku. Kamu orang Filipi juga tahu bahawa apabila Injil mula dikabarkan, ketika aku baru keluar dari Makedonia, tiada jemaat yang memberikan layanan kepadaku dalam memberi dan menerima kecuali kamu. Ketika aku di Tesalonika pun, kamu telah mengirimkan bantuan untuk menampung kekuranganku. Bukanlah aku hendakkan pemberian itu, tetapi aku hendakkan kebaikan itu menambahkan jumlah perbuatan baik dalam kira-kiramu. Sebenarnya aku ada segalanya, bahkan berlebihan. Sudah cukuplah bagiku setelah menerima kirimanmu dari tangan Epafroditus, bau yang harum dan persembahan yang diterima serta diredai Allah. Allahku akan membekalkan segala keperluanmu daripada kekayaannya yang termulia dalam Kristus Yesus. Segala kemuliaan bagi Bapa kita Allah selama-lamanya. Amin. Okay, setakat ayat 20 yang saya baca itu. Maka kita perhatikan bahawa kasih Allah itu sentiasa melimpah di dalam hidup kita. Maka apabila aliran kasih Allah ternyata di dalam hidup kita ini, kita haruslah juga dapat hidup penuh kasih, melimpah dengan kasih. Dan kasih itu dapat kita nyatakan melalui perbuatan memberi dan menerima. Justru itulah yang dikongsikan oleh Paulus, yang dinyatakan oleh Paulus bagi perkara yang dilihat yang ada dalam gereja di Filipi. Sejak mula dia melayani dalam kalangan orang Filipi. Dia telah melihat cara Allah bekerja dalam hidup mereka. Cara mereka begitu sedia melayani dengan memberi dan menerima. Sebab tidak ada gereja lain, dikata Paulus katakan, tidak ada gereja lain yang berbuat demikian melainkan gereja Filipi. Kita boleh rujuk kepada Kisah Para Rasul bab 16, bagaimana gereja Filipi itu dimulai. Okay, Paulus nak pergi ke Asia, Roh Kudus kata ini bukan tempatnya. Dia masuk ke tanah Britania, dia kata bukan ini tempatnya. Akhirnya dalam satu visi Allah menyatakan kepada Paulus melalui satu visi, yaitu orang Makedonia yang meminta dia untuk datang menolong kami. Maka Paulus ambil itu sebagai penyataan rencana Allah. Lalu Paulus pergi ke Filipi. Nah, dari sanalah dia mula mengkabarkan Injil. Dan kalau anda teliti dalam Kisah Para Rasul bab 16 itu, akhirnya di tempat itu Lydia, okay, seorang yang agak ternama penjual kain ungu,
Yang mereka menerima Tuhan dan sisi keluarganya. Dan daripada itulah dia menerima Paulus serta seluruh pasukannya ke rumahnya untuk tinggal bersama dia, untuk berkongsi apa saja yang diperlukan oleh Paulus dan pasukannya untuk melayani di gereja Filipi itu. Dan disitulah ini yang kita lihat yang Paulus nyatakan dalam ayat 14 itu. Namun kamu telah berbuat baik dengan mengambil bahagian dalam kesusahanku, sharing in my trouble. Maksudnya dia tahu bahawa Paulus sentiasa berjalan dari satu tempat ke satu tempat yang lain melayani, dan memang ada keperluan. Dan seringkali Paulus ini dia bekerja sendiri. Dia membuat kemah, dan dijual supaya dia boleh menyara hidup dirinya dan rakan-rakan yang bersama dalam satu pasukan. Jadi sama juga apabila dia ke Filipi, memang keperluan itu ada. Tapi di Filipi syukurlah yang menerima Tuhan di sana itu, gereja di Filipi sedia membuka pintu bagi rumah mereka bagi Paulus dengan pasukannya, dan mereka tinggal di rumah Lydia itu sepanjang tempoh mereka melayani di Filipi. Sebab itu Paulus nyatakan dalam ayat 14, kamu telah berbuat baik dengan mengambil bahagian dalam kesusahanku, dengan berkongsi dengan Paulus semasa dia menghadapi keadaan yang mencabar semasa melayani di Filipi ini. Jadi kamu orang Filipi, ayat dikatakan dalam ayat 15, juga tahu bahawa apabila Injil mula dikabarkan, ketika aku baru keluar dari Makedonia, tiada jemaat yang memberi layanan kepadaku dalam memberi dan menerima kecuali kamu. Jadi sedihnya pada masa itu dalam perjalanan misinya, mungkin tidak banyak gereja yang sudah menjadi dewasa, yang sedia untuk menanggung belanja Paulus. Sehingga Paulus sendiri perlu bekerja keras dengan tangannya untuk membiayai keperluan-keperluan pasukan yang melayani. Tapi di Filipi ini lain. Itu yang Paulus puji dalam gereja Filipi. Mereka tahu, sejak mula lagi. Jadi apabila mereka baru keluar dari Makedonia, baru sampai ke Filipi, mereka diselamatkan dan terus saja menjemput Paulus dengan pasukannya ke rumahnya dan berkongsi keperluan mereka dan belajar untuk memberi, dan untuk mencukupkan keperluan hamba-hamba Tuhan yang melayani ini. Dan inilah yang Paulus tonjolkan kepada orang ramai di sini, bahawa gereja Filipi memang sudah belajar untuk mengasihi dengan cara memberi dan menerima. Jadi apa yang harus kita belajar daripada gereja Filipi ini yang dikatakan dalam bahagian petikan firman Tuhan? Pertama sekali, kita harus sedar bahawa memberi itu akan menambah akaun syurgawi kita. Memberi sebenarnya menambahkan akaun syurgawi kita. Itu yang kita lihat Paulus katakan di dalam ayat yang kita baca tadi. Jadi kita lihat dalam ayat 17. Bukanlah aku hendakkan pemberian itu. Disebut ini bukan kerana dia nak pemberian mereka bertambah lagi, terus mereka memberi pada dia. Dia kata bukan supaya saya mau kamu memberi lebih lagi. Bukanlah aku hendakkan pemberian itu, tetapi aku hendakkan kebaikan itu menambahkan jumlah perbuatan baik dalam kira-kiramu, dalam akaun kamu. Sebab bagi kita orang-orang percaya, segala yang kita lakukan dalam kasih ini akan menambah akaun kita di syurga. Ada satu kira-kira yang disimpan di syurga
untuk kita. Dan pada masa penghakiman bagi orang-orang percaya yang dipanggil sebagai takhta putih, takhta penghakiman putih, white throne, takhta putih. Di situlah bila orang-orang percaya datang ke hadapan Tuhan Yesus dan kita dihakimi. Penghakiman ini bukan menentukan kita hidup ataupun mati. Sebab kita orang percaya memang beroleh hidup di dalam Yesus Kristus. Tapi penghakiman bagi kita ialah untuk menentukan apakah ganjaran bagi kita. Apakah yang kita terima sebagai balasan kepada perbuatan-perbuatan kita semasa kita masih lagi di atas bumi ini. Jadi inilah yang Paulus ingatkan kepada orang gereja di Filipi ini. Saya sebutkan ini bahawa kamu yang setia memberikan itu dari awal lagi semasa saya tiba di Filipi, bahkan semasa dia di penjara. Ingat lagi Paulus dengan Silas di penjara di Filipi, dan akhirnya dengan secara mukjizatnya penjara itu terbuka dan semasa mereka menyanyi memuji Tuhan tengah-tengah malam di dalam penjara itu, ada gempa bumi dan pintu-pintu penjara terbuka, dan sehingga yang ketua penjara itu pun diselamatkan. Dan akhirnya kita dapati Paulus dibebaskan. Dan selepas Paulus dibebaskan, dia melawati rumah Lydia ini sekali lagi, tempat tumpangannya sebelum dia berangkat ke Tesalonika. Dan semasa dia melayani di gereja Tesalonika pun, gereja Filipi ini masih menyalurkan bantuan, masih menghantar bantuan kepada Paulus dengan pasukannya di sana. Nah, itu yang dikatakan di sini. Ini sudah diberikan oleh gereja Filipi itu dalam ayat yang ke-16. Tetapi Paulus katakan, bukan aku nakkan pemberian itu, tapi yang lebih penting ialah kebaikan itu atau perbuatan kamu itu menambahkan jumlah perbuatan baik dalam kira-kiramu, supaya akaun syurgawi kamu itu bertambah-tambah, supaya pada akhirnya pada hari penghakiman kamu menerima anugerah daripada Tuhan Yesus Kristus. Maka saudara-saudari, kita perlu ingat, kita belajar untuk berkongsi. Kita belajar untuk memberi dalam kasih. Segala kebaikan yang kita lakukan kerana kasih kepada Tuhan tidak akan sia-sia, melainkan akan tercatat segala perbuatan-perbuatan kita itu. Dan pada hari penghakiman kelak, kita akan menerima bahagian kita sejajar dengan perbuatan kasih kita itu. Ini yang harus kita belajar untuk lakukan, memberi dalam kasih. Memberi dalam kasih. Dan ada baiknya kita mula awal. Dalam awal hidup kita sebagai Kristian, seperti gereja Filipi ini. Dari awal lagi, semasa mereka baru percaya, mula belajar untuk memberi. Untuk membayar persepuluhan dan sebagainya. Mula dengan perkara-perkara yang kecil. Berikan apa yang berkat-berkat yang Tuhan berikan kepada kita, kita beri balik dalam persembahan, dalam persepuluhan. Berikan masa kita, asingkan masa kita untuk pelayanan. Asingkan apa yang kita boleh lakukan untuk jemaat, untuk pelayanan itu. Kebolehan kita, bakat kita, kita serahkan kepada Tuhan untuk melayani Dia. Segala perbuatan kasih ini, segala bentuk pemberian ini akan membuahkan ganjaran bagi kita di syurga. Sebab itu saudara-saudari, jangan kita menjadi penerima sahaja. Kita jangan hanya mengharapkan berkat Tuhan saja. Sebaliknya kita harus semaikan pupuk sikap tahu memberi. Kita belajar untuk bertumbuh dalam buah kasih. Sebab itulah
dalam perjanjian baru ini Yesus menyatakan satu perkara saja, perintah baru yang diberikan kepada orang-orang percaya, yaitu kasih. Kasih sesamamu manusia seperti aku mengasihimu. Sebab itulah kita sebagai orang percaya mesti kita bertumbuh dalam buah kasih. Dan salah satu bentuk penyataan kasih itu ialah dengan memberi kepada Tuhan, memberi kepada satu sama lain. Marilah kita menjadi satu jemaah Allah yang memberi dan memberkati. Terutama kita dalam musim ini, kita tahu ada banyak kekangan kita, banyak cabaran orang-orang di luar sana. Saya tengok kalau tempat yang mengedarkan makanan, keperluan harian, panjang sekali barisan dia. Begitu ramai sekali orang yang terkesan oleh pandemik yang kita lalui ini. Jadi inilah musimnya kita yang diberkati Tuhan itu. Terus kita belajar untuk memberi, memberkati, untuk kita menyatakan kasih Allah itu kepada sesama manusia. Bukan pemberian itu, bahan itu yang penting, tetapi Paulus katakan bahwa ini akan menambahkan jumlah perbuatan baik dalam kira-kiramu. Karena segala yang kita berikan, bahkan satu cawan air kosong pun, kerana dia milik Kristus, sekali-kali dia tidak akan sia-sia, melainkan mendapat ganjaran yang sepadan. Tapi kita perlu ingat bahawa janganlah kita tunggu sampai kita ada lebih baru kita memberi. Tunggulah saya lebih kaya dulu baru saya boleh beri. Sekarang tidak boleh. Okay, pada hakikatnya saudara-saudari, kita lihat prinsip syurgawi ialah kita perlu belajar untuk melangkah dulu. Apabila kita ada sikap, ada hati seperti itu, maka Tuhan akan menambahkan kepada kita. Jangan kita tunggu sampai kita sudah melimpah ruah, sampai kaya raya baru nak beri. Masa itu makin sukar. Okay, sebab kita belum belajar untuk memberi yang sedikit itu. Okay, kita belajar beri dari yang sedikit-sedikit. Apa yang dapat kita beri itu, jadikan satu amalan, jadikan satu tabiat, jadikan itu sebahagian daripada kepribadian kita. Jadi apabila kita melangkah dalam ketaatan kepada firman Tuhan, kita melangkah dalam kasih, Allah sentiasa mencukupkan. Allah sentiasa melimpahkan lebih lagi berkatnya dalam hidup kita, supaya kita bukan saja ada cukup untuk diri kita, tapi ada kelimpahan untuk memberkati orang lain. Dan dengan itu juga akaun syurgawi kita sentiasa dan terus bertambah-tambah. Itulah yang indahnya kita memberi karena kasih akan Allah itu. Okay? Jadi kita harus ingatlah, kita melangkah dulu, beri dulu. Ingat dalam 2 Raja-Raja bab 4 itu, kisah seorang janda. Okay, apabila dia Nabi Elisa melawat dia. Okay, suruh dia buat sesuatu bagi dia, roti untuk dia makan. Janda itu sebenarnya dia hanya ada cukup tepung dengan minyak, okay, untuk dirinya dan anaknya. Lepas makan dia tunggu untuk mati saja. Tapi Elisa kata, buat untuk saya dulu. Okay, selepas dia buat, okay, pergi kumpulkan semua bejana, semua bekas-bekas yang ada di dalam kampung kamu itu. Lepas itu tutup pintu, masuk, curahkan minyak itu berterusan. Okay, jadi kita lihat bahawa kita perbuatan memberi itu dulu, itu perbuatan iman. Apabila kita setia, taat kepada Tuhan, walaupun dalam kekurangan, kita belajar untuk memberi. Tapi disebabkan ketaatan kita, Allah melimpahkan berkatnya ke dalam hidup kita. Karena kita terbukti umat yang setia, umat yang tahu mengurus apa yang diberkati Allah ke dalam hidup kita. Sebab itulah saudara-saudari, untuk kita berakar, berdasar dalam kasih, kita mesti menjadi umat yang memberi, umat yang setia mencukupi keperluan orang di sekeliling kita, orang yang melimpahkan kasih Allah kepada sesama
manusia. Itu yang pertama, untuk memberi. Yang kedua, Paulus juga sebutkan di sini bahawa untuk menerima. Okay, selain memberi, kita juga perlu belajar menerima dengan kasih karunia dan kesyukuran. Menerima dengan kasih karunia dan kesyukuran. Bukan terima begitu saja supaya kita melimpah ruah berkat kita, tapi menerima dengan rasa tanggungjawab, amanah. Apabila kita banyak diberkati, menerima dengan banyak, maka tanggungjawab bagi kita juga lebih besar untuk kongsikan, untuk bagi-bagikan kepada orang di sekeliling kita yang memerlukan. Sebab itu Paulus, kita lihat dalam ayat 18 ini memberitahu kita bab 4 ayat 18. Paulus katakan, sebenarnya aku ada segalanya, bahkan berlebihan, sudah cukuplah bagiku setelah menerima kirimanmu dari tangan Epafroditus, bau yang harum dan persembahan yang diterima serta diredai Allah. Paulus menerima daripada gereja Filipi apa yang dikirimkan melalui hambanya Epafroditus. Jadi orang Filipi ini nampaknya mengutus Epafroditus sebagai suruhan untuk membawa persembahan mereka, pemberian kasih mereka, apa juga yang diperlukan oleh Paulus, untuk keperluan dia, di Rom barangkali. Jadi dia terima segala yang diberikan oleh gereja Filipi ini. Dikata sebenarnya sudah aku ada segalanya. Bukannya dia terlalu kaya atau apa, tapi dia puas dengan apa yang dia ada itu. Paulus ini kita lihat begitu bersyukur. Apa yang diterima, dia ucapkan syukur. Dikata aku ada segalanya, bahkan berlebihan. Aku tak payah semuanya itu, tak payah begitu banyak sekali. Sedikit saja sebenarnya keperluan dia. Makan, minum, tempat tinggal, dan kesempatan untuk menginjil. Itu yang diperlukan. Jadi sebenarnya keperluan kita secara pribadi tidak banyak, tapi kemahuan kita itu yang berlebih-lebih. Kita ada handphone, tapi kita mau yang lebih baru, versi baru lagi. Kita nak yang lebih mahal lagi, kita nak yang lebih canggih lagi. Kita ada cukup makanan, tapi makanan yang kita ada itu mungkin tak cukup. Kita nak lebih lagi, kita nak pelbagai lagi yang memuaskan, yang untuk memuaskan kemahuan kita. Sebenarnya keperluan kita tidak banyak. Seperti Paulus kata, aku ada segalanya, lebih lagi, sudah berkelimpahan, sudah cukuplah bagiku. Setelah aku terima apa yang kamu kirim melalui Epafroditus. Dia kata bau yang harum, persembahan yang diterima serta diredai Allah. Saudara-saudari, mereka bukan saja mengutus barangan, uang dan sebagainya kepada Paulus ini. Sebenarnya mereka mengutus Epafroditus itu sendiri sebagai orang yang akan menolong Paulus dalam pelayanan, menolong Paulus dalam segala keperluan dia. Sehingga Epafroditus itu sakit, kerja terlalu keras, kerja terlalu asyik dengan pekerjaannya itu, sehingga lupa untuk menjaga dirinya, sehingga dia hampir mati. Dan inilah hamba Tuhan yang dikirimkan oleh gereja Filipi ini untuk memberkati Paulus. Sebab itu Paulus kata persembahan kamu itu merupakan bau yang harum, persembahan yang diredai Allah. Dan dikata Allahku akan membekalkan segala keperluanmu daripada kekayaannya yang termulia dalam Kristus Yesus. Sebab itu Paulus yakin bahawa Allah yang dia percaya itu akan membekalkan segala keperluan dia. Dan dia begitu rasa puas, bersyukur dengan apa yang telah diterima aja. Jadi apabila kita menerima berkat kita, apa saja rupa berkat itu, hati kita perlulah mempunyai rasa bersyukur.
hati kita mempunyai rasa cukup, puas dengan apa yang diberkati Tuhan bagi kita. Segala yang kita terima cukup untuk keperluan kita, tapi memang kurang untuk memenuhi ketamakan kita. Apa yang kita terima lebih dari cukup untuk keperluan kita, tapi memang kekurangan kalau nak memenuhi ketamakan kita. Sebab itulah saudara-saudari, kita mesti belajar untuk bersyukur dan menerima supaya kita dapat memberkati yang lain. Bukan menerima supaya kita dapat melimpahkan berkat itu atas diri kita sendiri. Itu yang Tuhan nyatakan dalam Lukas bab 12 ayat 16 hingga 21. Mungkin kita boleh rujuk sama dalam Lukas bab 12 ayat 16 hingga 21. Bila kita ditegur tentang orang kaya yang bodoh itu. Lukas bab 12 ayat 16. Kemudian Yesus ia mengatakan kepada mereka satu perumpamaan. Katanya, ada seorang kaya, tanahnya berlimpah-limpah hasilnya. Ia bertanya dalam hatinya, apakah yang harus ku perbuat? Sebab aku tidak mempunyai tempat di mana aku dapat menyimpan hasil tanahku. Lalu katanya, inilah yang akan aku perbuat. Aku akan merombak lumbung-lumbungku dan aku akan mendirikan yang lebih besar. Dan aku akan menyimpan di dalamnya segala gandum dan barang-baranganku. Sesudah itu, aku akan berkata kepada jiwaku, jiwaku, ada padamu banyak barang, bertimbun untuk bertahun-tahun lamanya. Beristirahatlah, makanlah, minumlah, dan bersenang-senanglah. Tetapi firman Allah kepadanya, hai engkau orang bodoh, pada malam ini jiwamu akan diambil daripadamu, dan apa yang telah kau sediakan untuk siapakah itu nanti? Demikianlah jadinya dengan orang yang mengumpul harta bagi dirinya sendiri, jikalau ia tidak kaya di hadapan Allah. Orang kaya menerima dengan berkelimpahan, tapi dalam masa dia menerima itu, dia hanya memikirkan dirinya sendiri. Dia nak buat satu gudang yang lebih besar, nak simpan semua hasil yang tuaian dia itu, yang berkat Tuhan itu, untuk dirinya sendiri. Dia mau hidup senang, lenang, bergembira, dan tidak berpedulikan orang lain. Sebab itulah perumpamaan ini diberikan Yesus untuk menggambarkan orang yang diberkati tapi tidak tahu memberkati. Orang yang berkelimpahan yang dimilikinya tapi tidak tahu macam mana untuk menjadi berkat kepada orang lain. Sebab Allah memberkati kita supaya kita boleh menjadi salurannya untuk memberkati orang di sekeliling kita. Marilah kita sebagai jemaat Allah, kita tahu menerima dan tahu memberi. Menerima maksudnya kita tidak duduk di sana untuk tunggu berkat Tuhan itu sampai. Menerima maksudnya kita berusaha. Kita lakukan apa yang dalam kemampuan kita, apa yang tersedia, sumber-sumber yang Allah bekalkan untuk kita. Kita kerjakan, kita lakukan ikut kemampuan, kemahiran kita. Lakukan semuanya dan Allah memberkati kita. Jadi apabila kita menerima berkat itu, kita limpahkan kepada orang lain. Saya amat tertarik dengan seorang saudari dalam gereja kita. Dalam masa kita berusaha membantu yang berkeperluan dengan makanan dan sebagainya. Saudari ini tidak ada pekerjaan pada masa ini. Maka dia berusaha gunakan kemahirannya untuk berbuat sesuatu. Dia menghasilkan produk makanan dan dijualkan produk-produk itu
supaya mengumpulkan wang. Dan ini membolehkannya untuk turut memberi. Sebab kalau kita lihat, kalau kita nak cari sebab, saya tidak ada kerja, maka saya tidak boleh memberi. Tapi kita perlu belajar apa yang kita ada. Itu yang kita gunakan. Kita menerima, melalui apa yang kita ada itu, supaya kita boleh turut sama memberkati, memberi untuk keperluan yang lain. Sebab itulah kita gunakan apa yang Tuhan berikan kepada kita, supaya kita boleh menjadi sumber berkat kepada yang lain itu. Dan yang ketiganya yang saya ingin tekankan kepada kita dalam firman Tuhan ini ialah keyakinan kita haruslah kepada Tuhan, bukan harta kita, bukan kepandaian kita, bukan segala milik kita. Rasa selamat kita haruslah karena kita di dalam Tuhan. Tuhan yang memberikan segala keperluan kita. Sebab itu Paulus katakan dalam ayat 19, Allahku akan membekalkan segala keperluanmu daripada kekayaannya yang termulia dalam Kristus Yesus. Jadi apabila kita belajar untuk memberi, kita belajar untuk menerima daripada Tuhan, menerima daripada sumber yang kita ada itu, supaya kita menjadi berkat kepada orang lain. Saudara-saudari, Allah sentiasa mencukupkan segala keperluan kita. Keperluan kita tak semestinya dalam bentuk makanan. Keperluan kita tidak semestinya dalam bentuk kebendaan. Keperluan kita berbagai-bagai, mengikut situasi, mengikut individu. Tetapi apabila kita belajar untuk menaati Tuhan, Tuhan sendiri tahu akan memenuhi segala keperluan kita. Kalau keperluan kita ialah pekerjaan, kalau keperluan kita ialah untuk rasa selamat, kalau keperluan kita ialah untuk rasa dikasihi, kalau keperluan kita ialah satu ruang untuk mengguna pakai kebolehan kita, Tuhan bekalkan segalanya untuk keperluan kita. Karena Allahku, Paulus isytiharkan, Allahku membekalkan segala keperluanmu daripada kekayaannya yang termulia dalam Kristus Yesus. Bukan yang daripada ketiadaan, daripada kekayaan yang termulia dalam Yesus Kristus. Segalanya yang milik Allah itu diberkati kepada kita. Sebab itu kita ingat dalam Efesus bab 1 itu, Efesus bab 1 ayat 3 mengatakan, terpujilah Allah Bapa Tuhan Yesus Kristus yang telah memberkati kita dalam syurga segala berkat rohani dalam Kristus. Kita telah diberkati Allah. Apa yang perlu bagi kita ialah kita taat kepada Tuhan. Kasihilah Allah, kasihilah sesama manusia. Kasihilah melalui memberi dan menerimanya daripada Allah, supaya kita memberkati yang lain itu. Apabila kita lakukan itu dengan taat, kita belajar untuk menjadi saluran Tuhan yang menyatakan kasih-Nya di dalam hidup kita, supaya hidup kita ini memancarkan kasih Tuhan. Kasih Tuhan dalam hidup kita. Jadi apakah tindakan kita? Apakah tindakan kita yang boleh kita lakukan supaya kita memupuk sikap memberi dan menerima di dalam hidup kita? Pertamanya, kita harus belajar untuk memiliki harta. Jangan membiarkan harta memiliki kita. Kita boleh memiliki harta kekayaan, tapi jangan membiarkan harta kekayaan itu memiliki hati kita. Maksudnya kita harus belajar untuk melepaskan apa yang diberkati kita itu, kita lepaskan. Apabila kita lepaskan, maka kita sedia untuk menerima. Kalau tangan kita tergenggam begini, bagaimana kita nak terima?
tidak ada tangan untuk menerima. Tapi apabila kita belajar untuk melepaskan, kita sedia untuk menerima lebih lagi supaya kita dapat sampaikan kepada yang lain. Sebab itulah kita harus belajar untuk memberi. Karena inilah ujiannya. Siapa yang menjadi Tuhan? Kalau Allah memerintahkan kita untuk memberikan persepuluhan, taatilah itu. Karena itulah perintah Tuhan. Oke? Itu yang pertama. Kita harus memiliki harta. Jangan membiarkan harta memiliki kita. Yang keduanya, segala yang kita miliki, kita tahu bahwa kita terima daripada Allah. Dan kita akan memberi dengan murah hati, membekalkan keperluan orang lain. Akui segala berkat kita daripada Tuhan. Maka kita bertanggungjawab untuk menguruskannya dengan bijaksana sesuai dengan rencana Allah. Kita tidak mau seperti orang kaya yang bodoh itu, yang menyimpan segalanya untuk diri sendiri. Sedangkan yang kena Allah ialah supaya dia membagi-bagi segala kekayaan itu, supaya Allah dapat melimpahkan lebih lagi kepada dirinya. Yang ketiga, kita harus berasa selamat di dalam Allah, bukan dalam kekayaan kita, kesihatan kita, bahkan kebahagiaan kita, kegembiraan kita. Ingat bahawa hidup kita terpelihara di dalam Tuhan Allah. Kita ada Tuhan, ada penyelamatan, kita ada segala-galanya. Maka dengan hidup yang Tuhan berikan kepada kita, dengan kasih Allah di dalam diri kita, biarlah kita belajar untuk memberkati. Kita belajar untuk menjadi saluran berkat dengan memberi dan menerima dari Tuhan, terus memberi supaya banyak hidup diberkati, supaya orang mengenal kasih Allah melalui hidup kita. Sebab itulah saudara-saudari, jadi dengan kita belajar untuk berbuat segalanya ini, supaya kita akaun syurgawi kita ini penuh. Kita siap sedia untuk datang kepada Tuhan yang kita sembah itu, supaya kita menerima bahagian kita pada akhir hidup kita. Saya ingin akhiri dengan membacakan kepada kita Wahyu bab 19 ayat 6 hingga 8. Okay, Wahyu bab 19 ayat 6 hingga 8. Ini di syurga, satu gambaran di syurga. Ayat 6, Wahyu 19 ayat 6. Lalu aku mendengar seperti suara himpunan besar orang banyak, seperti desau air bah, dan seperti deru guruh yang hebat. Katanya, haleluya, kerana Tuhan Allah kita yang maha kuasa telah menjadi Raja. Marilah kita bersukacita dan bersorak-sorai dan memuliakan Dia, kerana hari perkahwinan anak domba telah tiba dan pengantinnya telah siap sedia. Dan kepadanya dikaruniakan supaya memakai kain linen halus yang berkilau-kilauan, yang putih bersih. Kain linen halus itu ialah perbuatan-perbuatan orang benar dari orang-orang kudus. Lihat pada hari kita dalam perkahwinan, perjamuan kawin anak domba, setiap kita akan memakai kain linen yang halus itu. Dan firman Tuhan memberitahu kita, linen halus itu ialah perbuatan-perbuatan benar dari orang-orang kudus. Agaknya apa rupa pakaian kita dalam perkahwinan itu? Bagaimana rupa pakaian kain linen kita dalam perkahwinan anak domba? Bergantung kepada perbuatan-perbuatan benar kita semasa kita di bumi ini. Maka biarlah kita penuhi akaun syurgawi kita dengan perbuatan-perbuatan benar yang lahir daripada kasih kita kepada Tuhan dan kepada sesama
manusia. Biarlah kita terus belajar untuk memberi, memberkati, dan memuliakan Tuhan. Saudara-saudari, inilah firman Tuhan yang kita dengar, dan saya harap kita yang percaya terus belajar untuk bukan saja supaya akaun di dunia kita ini penuh banyak, tapi akaun syurgawi. Itulah saudara-saudari, biarlah kita terus menambahkan, sentiasa top up akaun syurgawi kita. Itulah yang indahnya bagi kita. Kita boleh lakukan kerja kita di atas bumi, tapi akaun kita di syurga itu akan terus bertambah. Jadi kalau bagi mereka yang belum percaya, yang belum ada akaun di syurga, jadi pastikan Anda terima Tuhan Yesus pada hari ini. Karena Injil ini bukan saja untuk orang percaya, tapi untuk setiap manusia. Pastikan kita sudah membuka akaun kita di syurga. Sebab dunia ini akan berakhir. Semua kita akan berdiri di hadapan Allah sebagai hakim kita. Dan masa itu biarlah kita bergembira karena kita telah melakukan perkara yang bijaksana dalam hidup ini, yaitu melabur dalam kerajaan syurgawi melalui kasih, melalui perbuatan memberi dan menerima. Biarlah Tuhan memberkati setiap jemaat kita. Mari kita berdoa. Haleluya. Bapa di syurga, kami bersyukur karena kami menjadi anak-anak-Mu. Kami telah dilimpahkan kasih-Mu. Supaya dengan kasih ini, kami menaati segala perintah-Mu. Untuk mengasihi sesama manusia. Seperti Engkau mengasihi kami, Tuhan. Tuhan, kami berdoa agar kami berbuah banyak. Buah kasih itu akan menyerlah di dalam hidup kami. Supaya orang di sekeliling kami, saudara-saudari kami, dapat mengalami kasih-Mu, Tuhan. Supaya mereka dapat mengenal kasih-Mu melalui kasih yang kami curahkan. Berkati setiap jemaat-Mu, Tuhan, setiap yang mendengar, supaya kami bukan saja mendengar firman-Mu, tapi menjadi pelaku firman Engkau, ya Tuhan. Agar segala kemuliaan, pujian, syukur bagi-Mu. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Yesus Kristus, kami panjatkan doa ini. Amen. Amen. Oke, terima kasih. Shalom dan selamat beribadah bersama BEM Bandar Sarike. Ini adalah pengumuman bagi minggu ini. Nombor yang tertera di skrin adalah nombor rasmi gereja 014-2070661. Sebarang keperluan seperti hal pertunangan dan perkahwinan, penyerahan anak, kematian, baptisa, perpindahan ataupun kesyukuran, dan sokongan doa bagi orang sakit, bolehlah menghubungi nombor tersebut. Seterusnya adalah perjumpaan mingguan seperti youth, cell group dan pelayanan wanita. Anda boleh merujuk kepada pengurusi dan ketua sel masing-masing. Perjumpaan secara online amatlah digalakkan. Persekutuan doa masih akan diadakan secara atas talian menggunakan aplikasi Google Meet, iaitu pada setiap hari Selasa pukul 7.30 malam. Oleh itu, semua jemaat dialu-alukan untuk sama menghadiri persekutuan doa ini. Together we are stronger in prayer. Ini adalah perkara-perkara doa yang boleh kita bawa bersama di dalam doa di mana saja kita berada, kerana doa orang percaya besar kuasanya. Tertera di skrin adalah laporan kewangan BEM Bandar Sarike pada minggu yang lalu. Sepanjang tempoh ibadah secara atas talian, tangguk umum dan tangguk persepuluhan akan dikumpul melalui dua cara, iaitu secara online banking pada nombor bank gereja yang tertera
Atau cara kedua iaitu kumpul dahulu dan boleh diserahkan semasa perjumpaan ibadah yang akan datang. Sila sertakan tarikh dan juga nombor persepuluhan. Oleh disebabkan ramai saudara-saudari kita yang terjejas dengan pandemik ini, Majlis Sidang menyeru dan memohon budi baik seluruh anggota gereja untuk menyumbang kepada dana kasih pada bila-bila masa menurut kemampuan dan kerelaan masing-masing. Sumbangan anda boleh disalurkan ke akaun bank gereja yang tertera. Dengan itu, sumbangan dalam bentuk food basket akan diagihkan kepada jemaat yang memerlukannya. Akhir sekali, ini adalah jadual pelayanan kebaktian bagi minggu hadapan. Sekian sahaja buletin gereja untuk minggu ini. Terima kasih atas perhatian anda. Stay safe and God bless. Oke, saya percaya sepanjang ibadah kita hari ini, kita menikmati berkat-Nya, kita merasakan hadirat Tuhan, amin. Ketika pujian dinaikkan dengan tulus hati, kita akan merasakan hadirat Tuhan, bahkan Tuhan akan senang dengan kita, amin. Dan kita sudah mengadakan perjamuan kudus sepanjang hari ibadah hari ini. Terima kasih kepada semua yang mengikutinya. Bahkan kita mendengar firman Tuhan yang disampaikan oleh penatua kita. Saya percaya bahwa firman Tuhan itu akan menjadi panduan dan dasar dalam hidup kita. Dan ia menjadi remah yang baru dalam hidup kita. Saya percaya Tuhan akan memberkati dimanapun kita berada. Tuhan akan memberkati usaha kita. Tuhan akan memberkati apapun yang kita lakukan. Sebelum kita mengakhiri ibadah kita pada hari ini, mari kita berdoa. Sebelum saya berdoa, saya senang sekali untuk membacakan apa yang kita bacakan sebentar tadi. Ayat 8, mendekatlah kepada Allah dan ia akan mendekat kepadamu. Tahirkanlah tanganmu, hai kamu orang-orang berdosa, dan sucikanlah hatimu, hai kamu yang mendua hati. Mari kita berdoa. Terima kasih Bapa, kami percaya sepanjang ibadah kami hari ini, kami menikmati hadirat-Mu. Kami merasakan hadirat-Mu Bapa. Terima kasih Bapa, kami berdoa ketika pujian dan penyembahan dinaikkan oleh anak-anak-Mu sebentar tadi. Biarlah itu menjadi kesukaan-Mu buat kami. Terima kasih Bapa, Engkau memberkati setiap yang bersama-sama di dalam ibadah ini. Baik yang ada di rumah, baik berada di manapun mereka berada. Saya percaya Engkau mengurapi mereka. Kami mengakhiri ibadah kami hari ini dalam nama-Mu, Pak. Terima kasih Bapa, hamba berdoa untuk ibadah kami pada minggu hadapan. Sepanjang minggu hadapan mereka akan bersiap sedia bagi yang melayani. Urapan khusus buat mereka. Bahkan ketika pujian penyembahan dinaikkan, ketika pelayanan dinaikkan, dijalankan, hamba-Mu percaya bahwa mereka sudah siap sedia karena Engkau menyertai, mengurapi mereka. Terima kasih Bapa, hamba-Mu berdoa untuk sepanjang minggu ini, apapun usaha anak-Mu, apapun usaha jemaat-Mu, apapun yang mereka usahakan di dalam nama Tuhan Yesus, berhasil adanya. Yang sakit di dalam nama Tuhan Yesus, kesembuhan terjadi. Yang berduka cita, Engkau hiburkan di dalam nama Tuhan Yesus. Bahkan kami sepanjang minggu ini, minggu hadapan ini, kami akan merasakan damai sejahtera daripada Allah sendiri. Terima kasih Bapa, di dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Terima kasih, Tuhan memberkati kita. Jumpa lagi pada ibadah kita pada minggu hadapan. Terima kasih, Tuhan berkati.